Массане де дика хилда шун. ХӀама де могаш-маьрша. Цхьа хӀама дагадеха ела со. Ну, цхьа дикадар дувцаргда аз. Тикат яхай со, хӀанз хьайийлла тика я из, хӀанз кхо ди хьалха хьайийлла. ТӀаккха тика хьайийллача хана, аш хьадӀачуваха, гаьна яллалца тхона из, хӀама ийцача сага дог гӀоз ма доалий, тӀаккха, Даьлахьа, акхаргара эцаргья-кх аз, укхаза массане ухаш ма йий со, тикаш дӀачухьатӀа аьнна. Маькх эцаргья-кх аз аьнна, со дӀачуяьлча, цу чу нах бар. ТӀаккха маькх аз пакета чу Ӏочуйолаяь, аьлар сога цо, йига, мичахьа латт маькх аз аьлча, тахан пӀаьраска бийса я, тахан сагӀийна лу оаха, аьнна. ТӀаккха, Даьлахьа, алхьамдулиллахӀ, хоза хӀама да из. Маькх хьаэца ахча доацаш Дала ма дуталда вай, Везан Даьла. Ахча долча хана из маькх эца йоацаш а, Везан Даьла. Из долаш, из яа ца могаш Дала ма дуталда вай. ТӀаккха хоза из маькх хьаийца, сона йиъ езар, тӀаккха аз тӀехьа воагӀачун ютаргья аз, кхоъ мара эцаргьяц аз аьлча, хьачухьажа латт маькх, Ӏочуйолла аьнна, йиъ Ӏочуйилла. Аз хоза цхьа дог хьаьста цар, хоза хет-кх тахан, хӀаьта пӀаьраска бийса хилара, хоза хӀама да-кх Даьла духьа деш дола хӀама. Чуенай со. ТӀаккха чуеча, телефон тӀа, WhatsApp чу цхьацца шиш сообщени я, тӀаккха TikTok чу хезадар сона из дувцаш анекдот тахан. Нохчий зӀамсаг ва из. Цо дувц из. Цхьа уж баьхкаб йоах, нана ялаенна, бежан дийна таьзет хиннад. ТӀаккха кийчо еш боахкаш цу цӀагӀара несо аьннад-кх: «Ой, — аьннад, — са-м тахан день рождения ма дар, — аьннад, — со-м цхьанне саго хӀама мичалар оаш-м сона», — аьнна. Яхе вагӀаш волча маьр-вошас йоахар йоах нанен вагӀачо. Ен уллаш маьр-нане, дийна уллаш бежане, кхы чӀоагӀа совгӀат малагӀа деза хьона, аьннад. ТӀаккха из дӀай-хьай дахийтад аз WhatsApp чу дӀа. ТӀаккха юха хьа мел из дича, чӀоагӀа из новкъа долаш, низин, иштта алар, чугӀерташ ба-кх берригаш. Аз яхар, ханаш хувцалу. Селхан нус хиннар тахан маьр-нана, ха дӀасиха йода, хоастам ба-кх хьона, Везан Даьла. ХӀанз са аьнна, ераш белбе еннай со, ахӀан, чӀоагӀа новкъа хинна, хала хинна. ХӀанз къинтӀера баха безаш ба-кх. Даьла цӀен юкъера саг дӀавалар яхар доккха хӀама да. Маьр-даи, маьр-нанеи лелабе, йоах сога цӀен-дас. Уж лелабе декхарийла я со, уж лелабе безам болаш яц со. Царга хьожаргьяц со, аьнна, хаттар даьдар, Сели Ӏалам саг вар из ютубе чу, цунга, цхьан кхалсаго. ТӀаккха цо аьлар, воккха саг вар из, яц, аьлар, хьо декхарийла. Цун даи нанеи ба уж, уж лелабе безар из ва. Цар воӀ, хьо Дала акхалла царна хӀама де дезаш яц, хьажа езаш яц, аьннад. Ну, цхьаькха хӀама да, аьлар цо. Цу хьа цӀен-даь ялсмале, цу даьнеи наннеи когашта кӀал йолга ховш вий хьо, аьнна, аьлар. Из хьай цӀен-да ялсмале кхаччийта хьай чам болаш яле, безам болаш хьай яле, тӀаккха хьо хьажар, аьлар, Даьла духьа, цун даьгеи наьнагеи, цаӀ да, аьлар. Духьал хӀанз тахан цӀен-да цар воӀ царна яхаш ма йий хьо, цун дезал ба хьа. ЧӀоагӀа хьаькъал долаш аьлар цо, воккхача саго из. Кхоана иззал Ӏа лоархӀа-лоархӀаш лелавеш вола хьа цӀен-да ялсмале кхаччийта безам болаш хьо яле, из бахьан оттадаь цун даьгеи наьнагеи хьо хьажар, из бахьан да, аьлар. Кхы цхьаккха бахьан дац хьо царга хьажа езаш а, лелабе безаш а дац из, аьнна. Но цхьаькха хӀама да, укх дунен тӀа бекхам боацаш хӀама дац. АлхьамдулиллахӀ. Со яле, моллагӀа вале, бекхам боацаш хӀама дац. Хийла хӀама, хьалха зӀамагӀа волча хана оамал цхьан тайпара хул, воккха мел хул, дог кӀаьдлу, да-нана дӀа ма даьллинге, дог чӀехк, массадолча хӀаман кхы-кхы тайпара уйла, нигат хул. Уйла кхыча тайпара хул, къахетам совбоал. Да-нана долча хана, зӀамагӀа волча хана, Даьла хьай, алхьамдулиллахӀ, дӀабӀарахьежача, Дала низ хьалу, даь-нана бӀарахьежача. ДӀалела хьо. Уж дӀа ма баьллинге, е дуне Ӏодоссалу. Ха дӀа мел йода, кхы а хала хулаш. Ха дӀа мел йода, хӀанз атта хургда, шу даьлча, дера хулац, новкъа хул, хала хул. Мел чӀоагӀа мара Ӏалел мара баьда ца хилча, деррига даьдий хьогӀ аз акхарна аьле, хетт, хӀанз цхьацца йола керта, да, хий дар, е юа хӀама, е дӀа кхыдола хӀама, керта хӀама юкъе даьлча, мотт хьона весхан вола Даьла хӀанз, хийла да, вагӀаш а дагадоха хьона из да. ХӀанз е папас, е мамас дӀаала деза кхер, дӀахьокха еза кхер, яхьа еза кхер аьле. Цу секунда кертача уйла хьачуйоаккх хьона. ТӀаккха ба мичаб аьнна хьадагадехача дог дох. АлхьамдулиллахӀ, беза кхелла ба даи нанеи. Иштта дӀабезалу-кх ваха, хьо мел ваха, дӀабезалу-кх хьай цӀен юкъера нах. Маьр-да, маьр-нана яхар бехке нах ба-кх, дунен чӀоагӀа Даьла возаллар ба-кх. Маьр-даьх кулг кхийттача, ламаз дохаш ца хилча, мишта ту из тӀаккха? Маьр-нана цу деррига дӀадаьлча, цу хьа цӀен-даь да-нана да-кх уж лархӀа дезаш да. Сона хац хьона, из да-нана ца лоархӀаш бола кхалсаг мишта вахаргва цунца цхьана. Со яле, моллагӀа вале, йоах аз-м. ХӀама ма дезац боккхийча наха. Дог хьаста, дош мара. Ӏа мел Ӏа яа хӀама дӀа мара ца яхар, царна из еза езац, цар цунна са а гӀерлац. Мел мара хьаяьнна керта тӀадувха барзкъа Ӏа мара ца дахар, царна из еза езац. Шоай Ӏомаж бола, яй хьамилг, цхьацца хьамилг мара. Хьабаьнна кхача, сом, кхыбар, кхыйола хӀама Ӏа яхьача, из а царна мага-магац еача ла а лац. Хала дац-кх из, дог хьаста. Иштта хӀанз из дагадеха. ХӀанз WhatsApp чу къинтӀера баха йоал со. Анекдот дийцараш. Селхан хинна несарий ба уж, но тахан дезал кхийнаб. Кхерабенна хургба-кх ераш. Кхерабенна хила безаш ба. Ӏадика хийла, массане везан Даьла маьрша дахалда. Иштта гаьна доал сай хабар. Цудухьа шорттига иштта кӀезига дувца ена дӀаьхлу-кх со ер.